الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай хӀинца дийцина долу, вай хьахдечу хенахь, преступлениш юьйцучу хенахь, Делан хьакъ ду, адамийн хьакъ ду олура вай. И Делан хьакъ доцца хӀун ду дуьйцур ду вай. И тӀаккха адамийн хьакъ долор ду вай тахана дийца. Долор ду вай. Адамашна юкъахь дузуш долу хӀуманаш дуй. Шина адамна юкъахь, цӀий Ӏанадар хуьлийла иза, я, масалан, чов яр хуьлийла иза. Делан хьакъ ша, Делан хьакъ ду бохург, Ӏилманчу наха цунна определение лучу хенахь, ша шена чохь цхьа пайда болуш, цхьа билгал хьабохуш, адаман, къоман цхьа пайда болуш, я царах цхьа зе юхатухуш, я царах цхьа зе юхатухуш долу хӀуманах цара Делан хьакъ ду иза аьлла цо. То есть цхьана сага царний доьзна дац иза. То есть цуьнан личный хӀума дац иза. Нехан общий хӀума ду иза. Нехан къомах, къоманна маршонах доьзна хӀума ду иза. Я царна пайда бахьаш хӀума ду иза, я царах цхьа зе юхатухуш хӀума ду иза. Цунах Делан хьакъ олу. Хуьлийла иза маьждигашна хьокъехь, хуьлийла иза, масалан, некъаш, там, къоман царна доьзна долу муьлхха хӀума дуй, латтанаш, некъаш, тӀаккха царна цхьа пайда хьабахьаш долу хи дерг, кхин дерг, иза оцунна царна доьзна долу хӀума Делан хьакъ ду оцу, хӀунда аьлча, в общем, нахана пайда бахьаш хӀума ду иза. Я, масалан, Делан Элчанна дийцина долу къамел, тӀаккха я цунна суннат хьалаайдар, я, масалан, цунна суннатан дуьхьал догӀуш долу бидӀат чохь таӀдар, иза Делан хьакъ ду олу цара. Иза Делан хьакъ ду олу цара. ТӀаккха Делах кхерар царна доьзна долу хӀума. ТӀаккха къиношах доьзна долу, то есть къиношах ларвалар доьзна долу хӀума. И ша мел дерг а, то есть Ӏибадаташ царний, я цхьа къинош царний доьзна долу хӀуманашах, уьш царах Делан хьакъ олу боху цо. ТӀаккха и Делан хьакъ лардайта, и Делан хьакъ адамийн юкъахь лардайта Дала и хӀоттийна ду и низам. И низам ма, иза Делан Элчанна тӀера дуьйна дахьа, Делан Элчанна халифаш хьа а лаьцна, Делан Элчанна накъосташ хьа а лаьцна, цунна тӀаьхьа богӀуш болчара хьа а лаьцна, иштта хьадеана ду яра. Ткъа хӀораммо ша волуш волчу меттехьа и Делан хьакъ ларво дезаш ду. И Делан хьакъ дӀакхачо дезаш ву, и Делан хьакъ дӀакхочуш тӀехьа, дӀакхачадар тӀехьа къахьега дезаш ву иза. И цо къахьоьгуш ца хилча, цо и къахьоьгуш ца хилча, вайна юкъахь долуш дерг, вай адамийн хьакъ вай дуьйцур дац, Делан хьакъ вай дӀакхачош ца хилча, адамийн хьакъ вай илла-билла дӀакхачор дац. Цундела уггар хьалха вай лело дезаш дерг, дӀакхачо дезаш дерг, и Делан хьакъ ду. Делан хьакъ вай дӀаделлачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вай уже важа дийца бакъо ю вай. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша тӀехӀотточу хенахь, я ша дӀакхоьхьуш хилла цо и гӀуллакх, ша дӀакхехьалаш, шега дӀакхехьалаш ца хилча, цунна и дӀакхехьа саг хӀоттош хилла цо. То есть и Делан хьакъ уггар хьалха дӀакхачор дерг дӀахӀоттош хилла цо. ТӀаккха хуьлийла и вай вуьйцуш верг, масалан, эскар тӀехӀоттийна эмир хуьлийла иза, я къади хуьлийла иза, дукхачу хьолахь къади хуьлуш ву иза, масалан, тӀаккха я вали хуьлийла иза тӀехӀоттийна цхьана гӀалан и так далее. То есть и нах, оцу нехан Ӏалашо уггар хьалха Делан хьакъ дӀадалар ду. Делан хьакъ дӀадалар, то есть и Делан шарӀ дӀахӀоттадар, тӀаккха иза коьрта Ӏалашо ю цунна. Ткъа цхьаболчу нахана моьтту, масалан, тахана даже шариӀат царна догӀуш, закон ду лаьтташ. ТӀаккха, амма тахана цхьана ваха а вахана, цхьаммо цхьа харцо лелае, цхьана къадиса вахана, шариӀат доцуш кхин хьукам ди-кх цо, масалан. То есть кхечу, я, масалан, цхьаммо взятка а йина, Ӏеха а вина, кхин хьукам ди-кх цо, бакъонца царний суд ца йи-кх цо. Иза Делан хьукам дац иза, иза дац шариӀат. ШариӀатта Дала шен элчанера, шен элчанола хьадеана долу шен хьукам ду. Ткъа и хьукма тахана, и хийцалаш дац иза. Тахана къади хийцавалархий, паччахь хийцавалархий, вали хийцавалархий, иза хийцалаш дац иза. Цундела тахана цхьайолу меттигашкахь, масалан, раз аьлла, хӀинца со тахана къади ву, ас тахана ваха а вахана цхьанний хьукам ди, Делан хьукманца догӀуш доцуш долу. Цхьа дегӀан лаам хьалха баьлла хуьлийла сайн, гергара саг ву аьлла хуьлийла иза, я, масалан, взятка эцна хуьлийла иза. Ас дича, иза, ас динарг Делан хьукам дац, ас динарг шариӀат дац. ТӀаккха и шариӀат ца олу ас дина долу хьукмах. ас динарг дегӀан лаам бу. ТӀаккха цундела цхьаболчарна моьтту, масалан, цхьанхьа пачхьалкхехь шариӀат лаьтташ хилча, цигахь лелаш дерг мел дерг шариӀат ду моьтту. ХӀан-хӀа, иштта хуьлуш дац иза. И цунах шариӀатта хийцалаш дац, амма адамашкара ю и гӀалато юьйлуш. Адамаш тахана, ийманаш тайп-тайпана ду, цундела хийла къодашкара долуш хилла и гӀалатонаш йовлуш хилла, и ледарлонаш йовлуш хилла, не то что къодашкара, паччахьашкара юьйлуш хилла и ледарлонаш. ТӀаккха иза хуьлуш ду иза. Ткъа пачхьалкхехь массо а хӀума идеально хуьлуш ца хуьлу иза, вайна а хаа дезаш хӀума ду иза, хӀунда аьлча цхьаверг цхьа цунах представление нийса йолуш ца хуьлу оцу хӀуманашца. ТӀаккха хьуна тахана раз аьлла цхьанхьа пачхьалкх дӀагӀуьттан, шариӀат ду аьлла, лаьтташ а раз аьлла хьуна цхьа несправедливость ма гиннехь, ахь сразу иза списать де сихлур ву хьо, хьан иштта представление хилахь. Цундела вай кхетам ма мелла а чӀогӀа хила беза вай. Вай кхетам ма мелла а чӀогӀа хила беза, и вай кхетам ма мелла а охватывающий вай иза хилахь, вайна даха атта хир ду, я дин дӀадахьа атта хир ду. Цундела и хӀуманаш довза дезаш ду. Ира хӀуманаш довза дезаш ду, тӀаккха и сихвала мегар дац иштта хӀуманаш тӀехь. Сихвала мегар дац, хьо сихлахьа, эцу меттехьа хьо хих эккхар ву. И цундела и тӀаьхьалаьцча волу паччахьна, тӀаккха коьртехь волуш волу амирана тӀехь ду и хӀуманаш лардар, и хӀуманаш тидаме лацар. И цул тӀаьхьа вай хьахо дезаш диснарг иза адамашийн хьакъ ду, я вай хьахнарг Делан хьакъ дара, цул тӀаьхьа адамашийн хьакъ ду. И адамашийн гӀовшах долуш долу, юкъахь дузуш долу хӀуманаш ду-кх уьш. ТӀаккха цунах а уггар коьрта долуш долу хьакъ адамашна юкъахь хуьлуш долу, иза цӀийш ду. То есть цӀий тӀехьа, иза уггар доккха, ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар доккха хьакъ адамашна юкъахь долуш долу иза цӀий ду. И цӀий тӀехьа, и Дала Къуръан чохьа аят чохьа хьахочу хенахьа, и Аллахьца لا تشركوا به شيئا аьлла, ألا تشركوا به شيئا аьлла Дала, ширк ма дохьара, ма дойла аш аьлла. Аллахьца накъост ма лоцийла аш. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьахдина цо, шайн ден-нанца дика а хуьлийла шу, ولا تقتلوا أولادكم من إملاق, шайн мацаллах кхебелла бераш ма дойийла аша. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьадогӀуша, ولا تقربوا الفواحش, боьхачу хӀуманашка, зинашна герга а ма гӀойла шу боху, къиношна герга а ма гӀойла шу, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق боху Дала оцу аят чохь. И дан сийлахь волчу Аллах Дала шайна хьарам дина долуш долу са, цӀий ма Ӏанадойла аш цунна боху. Ма Ӏанадойла аш и цӀий إلا بالحق, хьакъанций бен, бакъонций бен ма дойла аш иза. То есть бакъонца бохург ду цо, масалан, зина динехь, я цо хьан саг вийнехь, иза уже бакъонца вуьйш ву иза. И бакъо йоцуш ма ве боху хьоьга сийлахь волчу Аллах Дала Къуръан чохь. ТӀаккха, ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون, и сийлахь волчу Аллах Дала шуна деш весет ду шуна, шу хьекъале хир дацар тӀехь аьлла. И цундела Дала чӀогӀа дийцина ду иза. Дала чӀогӀа дийцина ду, и цул тӀаьхьа и ша мел долу и къинош перечислить дина ваьллачул тӀаьхьа аят чохьа Дала боху: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. И яра сан некъ бу шуна боху, яра сан некъ бу шуна, дӀахьойла аша, и нийса некъ бу шуна иза боху Дала. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. И харц некъаш тӀе ма довлийла шу, шу харц некъаш тӀе довла дуьйлалахьа, шу тиллар ду шуна боху Дала. И цунаха кхечу аят чохь боху сийлахь волчу Аллах Дала Суратун Ниса чохьа: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ боху Дала. И бусулба сага бакъо яцара шуна кхин бусулба саг ве, цхьанна агӀор гӀалатаций бен аьлла. То есть гӀалатаца вийнехьа, иза уже кхин хӀума ду, амма хаа хууш иза ве бакъо яцара шуна боху Дала. ومن قتل مؤمنا خطأ аьлла, цул тӀаьхьа Дала хьадала дина иза, и ца ховш цо вийча цунна хӀун хир ду? Ахкамаш хьадаьхкина, цул тӀаьхьа боху Дала и аят дӀадаьллачул тӀаьхьа: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. И бусулба саг хаа хууш, специально цо и вуьйш валахьа, цунна бекхам жоьжахати ю шуна боху Дала. خالدا فيها, массо а хенахь цу чохь хир волуша, وغضب الله عليه, Делан оьгӀазло цунна тӀехь ю шуна боху, ولعنه, Делан неӀалт ду шуна цунна, وأعد له عذابا عظيما. И Аллах Дала доккха хила долу Ӏазап кечйина шуна цунна. Иза цӀий Ӏанийнарг ву. Иза ша бусулба вуй, и ша вуьйш верг бусулба вуй хууш, и ша иза хаа хууш вуьйш вуй хууша, цӀий Ӏанийнарг. Иза АллахӀ Дала и бекхам кховдийна цунна. И бекхам кховдийна Дала Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь боху: «من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا». ТӀаккха АллахӀ Дала боху, и ша Бану Исраилан тӀедиллинера хьуна боху, и хьакъ доцучу адаман цӀий Ӏанийна волу саганна, أو فساد في الأرض, или дуьнен чохь харцо лело лууша, цо цӀий Ӏанийнехьа, оха дуьнен тӀехь мел долу адам дийначу санна цунна къа дӀаязор ю хьуна ша аьлла. فكأنما قتل الناس جميعا боху цо. Мел долу адам дийначу санна дӀаязор ю ша цунна. То есть иза хӀун боху ду кхузахьа, и ахьа цхьа сунната, вон суннат ахьа юкъе доккху-кх, масалан, хӀинца Къабило дуьххьара и ХӀабил вийначу хенахьа, Адами кӀант, эцу меттехь Делан Элчано аьлла-кх, оха дуьнен тӀехь мел Ӏанош долу цӀий оцу Къабилан дӀаязор ду аьлла. ХӀунда аьлча цо дуьххьара юкъе даьккхина суннат ду иза. И цундела, и, масалан, и цхьа нахана юкъе ахь и нах байар даржадахь, масалан, я хьоьга масал эцна иза гӀар далахьа, мел долла оцу наха лелош дерг хьуна дӀаязар ду боху ду иза. «ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا». И синош сохранить дина волу сага АллахӀ Дала, то есть наоборот суннат ду кхера, дика суннат юкъе даьккхина волчунна, и мел и суннат лелинчун хир йолуш ял хир ю шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. И масал ду и далийна, дика дерг, дикачун тӀехь хьо масал хуьлу-кх нахана. Хьуна и дика цара лелош долу дика хьуна дӀаязор ю хьуна. Хьо вочун тӀехь масал хуьлу-кх, хьо оцу наха лелош долу и мел долу къинош хьуна дӀаязор ду, хьо царна масал хиллехь цу тӀехь. И цундела и хӀуманаш ларо дезаш хӀуманаш ду уьш, бусулбачу нахана хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀишши хьокъехь аьлла-кх, сийлахьчу АллахӀ Дала къематдийнахь уггар хьалха барт хоттур берг нахана юкъахь Ӏенийна долу цӀиш ду аьлла. То есть уггар хьалха чӀир юкъур дерг къематдийнахьа иза цӀиш ду. И цундела Ӏелимаш наха уггар даккхийчарах къа ду аьлла-кх иза. Уггар даккхийчарах къа ду иза куфр дӀадаьллачул тӀаьхьа цӀий Ӏанадар. То есть хьакъ доцуш цӀий Ӏанадар. И вайна ма хаара, и цӀий Ӏанадар кхаа тайпана хуьлуш ду, вай хьалха а мел хьахдира иза, и цӀий Ӏанадар уггар хьалха, уггар даьржина дерг, иза умышленный вийр ду, то есть хаа хууш вийр. И хаа хууш вуьйш волла, и дуьххьара цара и уггар дукха дуьйцуш дерг иза ду, хаа хууш саг вийр, бусулба саг. И хаа хууш вуьйш волу сага и муха хила везаш ву. То есть айхьа иза вуьйш ву, то есть вен нийят хила дезаш ду хьан иза, то есть вен гӀерташ ву хьо иза, и ахь вуьйш волу инструмента, иза дукхачу хьолахь ахь тоьхча, и саг вийр волуш ю. Хуьлийла иза тур, масалан, хуьлийла иза цхьа метка, хуьлийла иза диг, масалан, хуьлийла иза цхьа еза Ӏайчка, кувалда хуьлийла иза, масалан. ТӀаккха я цхьа ир дечка башхалла яц тоьхча, масалан, корта батӀа бина, саг вийр волуш, масалан. ТӀаккха я, масалан, вагойла ахь и саг, я цхьанхьа лакхара чу кхуссийла ахь иза, масалан. ТӀаккха я садукъ дойла ахь цунна, я, масалан, вуьйш, ядде йойла ахь цунна. То есть специально йолуш йолла, то есть ахь вуьйш вуйла а хууша, и ахь лелош долу хӀума дукхачу хьолахь адам дуьйш хӀума далехьа, и цунаха умышленное убийство олу. Иза вайна ма хаара, и вийна волу саг, масалан, хӀинца ахьа, то есть убийца эр ду-кх вай, и убийца хилла ваьлла а валехьа, хилла ваьлла а валехь, хьекъал чохь иза валехьа, тӀаккха цуьнгара барт хоттуш бу оцу сагигара. Барт хоттуш бу тӀаккха, цо вийнарг бусулба саг валехь, то есть цӀий хьарам долуш саг ву-кх иза. Керста стаг вац цо вийнарг, масалан, я лай вац цо вийнарг, цо вийнарг, масалан, бусулба саг ву, паргӀат саг ву, бусулба саг ву, то есть шена стоящий эр ду-кх вай. Стоящий этого человека. ХӀунда аьлча вайна ма хаара, нах тайп-тайпана бу, тӀаккха уггар лекхарг бусулба ву, паргӀат бусулба ву, цул тӀаьхьа лай бусулба ву, цул тӀаьхьа уже паргӀат керста ву, цул тӀаьхьа лай керста ву, и так далее. Иштта дӀадоьхуш ма ю, уровнеш ю-кх уьш адамашийн. ТӀаккха, то есть по стоимости человека. ТӀаккха цунах уггар лекхар верг, иза вайна ма хаара, бусулба саг ву, паргӀат бусулба саг ву. И паргӀат волуш волу бусулба саг ву, хилла ваьлла волчо, иза, масалан, кхин саг воьхьа, кхин бусулба саг воьхьа, эцу меттехь цунна чӀир тӀе ювуш ю. ЧӀир тӀе ювуш ю цунна. ТӀаккха эцу меттехь иза нехан хьакъ ду элира-кх вай хьалха шуна дагадогӀахь, нехан хьакъ ду иза. ТӀаккха иза цара, церан кхо хӀума ду. Цара уггар хьалха шайн лаахь вой дӀавоккху иза, чӀиран. Я цуьнгара дият хьаоьцу цара, 100 эмкал. Я Ӏад вуьту цара иза, къинтӀера бовлу уьш цунна. Кхо вариант ю церан. ТӀаккха и цуьнгара хьаоьцуш долу, масалан, цара вен ца вуьйш вуьтахь, цуьнгара хьаоьцуш дерг а, окху хьолехьа, то есть специально саг вийча, окху хьолехь оцу саго ша дала дезаш ду иза. Цунна тайпано дала дезаш дац иза. То есть и вийна волу убийца ву, оцу убийцаса ша дала дезаш ду иза. ТӀаккха и цунна тӀера дехьадала йиш йолуш дац иза. Вай я, масалан, вай тахана цхьа саг вийнехьа, со и сайн саг вийна волу саг вийна йиш йолуш ву со. Амма кхин нах байа йиш йолуш вац со. Цунна ваша а вийна йиш яц, цунна да, цунна кӀант вийна йиш яц, через 100 лет отомстить дан йиш яц. ТӀаккха ас вийна везаш верг, и сан саг вийнарг ву, и бехке верг ву. ТӀаккха кхечарна тӀе са тӀекъийра йиш йолуш вац со. Дала Къуръан чохь боху: «فلا يسرف في القتل». Иза вели вуй, оцу нах, масалан, тахана сан саг вийна, со оцу вийначун вели ву, масалан. Веллачун вели ву со. И сан бакъо яц, Дала Къуръан чохь боху соьга, исраф ма делаш боху чӀир эцарехь. Исраф боху хӀун ду? Сов тӀех ма дийлалаш боху чӀир эцарехь. ТӀех дийлар кхузахь Ӏеламчу наха ма хьахабадарий, тӀех дийлара иза цара цунна гергара нах байар ду аьлла. ХӀунда аьлча вай боцург а, вай къам доцург а, кхечарна юкъахь, Ӏарбошна юкъахь а даьржина хилла-кх иза цу хенахь а, и вийнарг воцург а цунна гергара нах бойуш, кхин, то есть цунна переходить деш хилла-кх цара, цу тӀе дозанаш хедош хилла-кх цара. Иза царна юкъахь а хилла ду иза. ТӀаккха и Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь хьадис а ду, вайн ма хаара шен, масалан, цхьаммо шен цӀий Ӏанадинехьа, шен цӀий Ӏанадинехьа, кхо хӀума дан йиш йолуш ву иза аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я иза вийр ву цо чӀиран, я иза къинтӀера вер ву цунна, я цо дият хьаоьцур ю. Дият боху иза ахча ду-кх цунна хьалуш долу, сага хьалуш долу. ТӀаккха и кхидерг цунна цхьа а бакъо яц шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть кхин тӀехвийла цунна бакъо яц шуна, и тӀаккха хьо цунна къинтӀера ваьлла, хьо цунна къинтӀера ваьлла, масалан, цо ваха а вахана, кхин саг воьххьа боху цо, юха а преступление йо-кх цо, ша витинчул тӀаьхьа. Юха а кхин преступление йо цо, цунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахати хир ю шуна аьлла цо. Жоьжахати хир ю шуна, массо а хенахь хир долу Ӏазап хир ду шуна цунна аьлла. Иза чӀагӀдеш, и къа чӀагӀдеш, кхин а тӀе чӀагӀдеш, хӀунда аьлча шолгӀа преступление еш верг кхин чӀогӀа, кхин хуже ма вуй, дуьххьара еш волчул а. И цундела цунна хьокъехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату, кхин а чӀогӀа вистхилла. И цундела цхьаболу Ӏеламчу наха даже и хӀун аьлла, цхьа Ӏоза хӀинца преступление, цхьа Ӏоза саг вийна цо, и саг вийначул тӀаьхьа вита-кх иза тахана вен ца вуьйш, масалан, къинтӀера бевли уьш, я, масалан, ахча хьаэца выкупить ви цара иза. Витанчул тӀаьхьа цо ваха а вахана кхин саг вей, масалан, Ӏеламчу наха боху, оцу паччахьан бакъо ю и саг ве. Делан хьакъана тӀехь ве. То есть нахана юкъахь цо уже фасад яржош ву аьлла, и саг сацо бакъо ю цунна, даже и шолгӀа берш а цунна къинтӀера бовла-кх, масалан. ШолгӀа берш а цунна къинтӀера бовлахь, паччахьан бакъо ю олу Ӏеламчу наха, и саг сацо. То есть иза гӀудан ве эр ду-кх вай. ГӀудан ве бакъо ю олу Ӏеламчу наха, хӀунда аьлча иза уже тӀехваьлла, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь цундела ма аьллий вайга, «كتب عليكم القصاص في القتلى» аьлла. И АллахӀ Дала шуна яза йина тӀедиллина ду шуна чӀир екъар аьлла. ЧӀир екъар паргӀат верг паргӀатчунна дуьхьал, лай лайна дуьхьал, зуда зудчунна дуьхьал аьлла, и шайна къинтӀера бовлахьа, и вийна болу нах, вийначун нах къинтӀера шайна бовлахьа, «فاتباع بالمعروف», хаза дӀасадовлийла шу боху, «وأداء إليه بإحسان», и хаза вовшаха совгӀат дай, масалан, иш нах резабе боху Дала, «ذلك تخفيف من ربكم ورحمة». И АллахӀ Дала шуна бина болу аьтту бу шуна иза, вайна хьалха хилла болчу нахана ца хилла и аьтту. Церан выбор ца хилла, церан вен везаш хилла саг дуьхьал. ТӀаккха церан я ахча хьаэца аьтту ца хилла, я къинтӀера бовла аьтту ца хилла. И Дала тахана вайна атта дина иза. «فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم», боху Дала. И цул тӀаьхьа доза хедош иза валехь, боху Дала, оцу аят чу хьахдина иза, цунна доккха хир долу Ӏазап, лазаме хила долу Ӏазап хир ма ду шуна цунна аьлла. И цундела цул тӀаьхьа Дала и аят дӀадерзочу хенахь, чӀир екъар аят дӀадерзочу хенахь, «ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون», боху Дала, и шуна чӀир екъар тӀехьа шу дахар ма ду шуна, боху Дала. Шу дахар чӀир екъар тӀехь ду шуна, боху. И чӀир йитар тӀехь дац шуна. Аш чӀир тахана йита шу дуьйлалахь, тахана цо шена йитур ю хууш, кхин верг вуьйр ву кхана ара а ваьлла. Цундела Дала и ма йита боху, то есть и чӀир екъар тӀехь шу дахар ду шуна боху Дала, то есть шу дахар шуна тӀаьхьа бисинчарна, шуна тӀаьхьа тӀебогӀур болчарна дахар ду шуна боху Дала. Цундела иза Дала вайна делла дерг хьаэцар, цу тӀехь беркат ду вайна ма хаара. ТӀаккха цундела Ӏеламнаха олу, амма доза лардан дезаш ду цунна. Вайна ма хаара, тахана сан саг вийча, сан цӀий кхаьркхаш ду, и саг ве а, цунна мел волу гергара саг ве а. Иза адаман чу дуьллина ду-кх иза Дала. Цундела вай бакъо яц и доза хедадан. Доза хедадан бакъо яц вай, и саг, масалан, тахана, и сайн саг вийнарг бен вен бакъо яц сан. ТӀаккха ас со тӀехвалахь, тӀаккха уже соьгара жоп даккха бакъо ю церан. Ас тахана сайн саг вийнарг кхин цхьаккха воькху, масалан, всё, со уже, со царна, со уже вен бакъо ю церан. Уже тӀом бу иза готовый. То есть ас цхьаъ дӀавоьду, цара сан уже кхин шиъ хьавоь, ас кхин виъ дӀавоь, цара сан кхин 10 хьавоь. Иза чекхдолуш дан а дац вай, ма хаара, 100 шерашкахьа, къоманаш юкъахьа, тайпанашна юкъахьа леттан ду иза. Цундела, масалан, цхьаболчара ала, масалан, цо сан вийнарг, ва масийтта, иттех семья кхобуш, ва хьайна дика нахана юкъахь дош лелаш, ва наха лара а лоруш саг вара, а яра цхьа простой саг ву, тӀаккха яра вийча, цунах сан кхачам ца хуьлу олу цара. То есть царна моьтту иза. Амма Дала вайга нийсо лелае боху. Вай милла а валахь, амиран дуьхьал простой саг, вообще самый простой саг, цо и простой саг вийнехь а, оцу простой саган дуьхьал амир валахь иза, даже къоди валахь иза, Ӏелим саг валахь а, башхалла а яц иза, цунна дуьхьал вуьйш ву. И цундела вай бакъонна тӀера арадовла бакъо йолуш дац вай. Вайна юкъахьа нийсо лелаеш ю, нийсо лелаш вайна юкъахь хилахьа, вай декъала хир ду. Вайна ма хаара, жуьгташна юкъахь уггар дуьххьара даьржина дерг иза ма хиллий, царна юкъе нийсо дӀа ма яьллехьа, нийсо дӀа ма яьллехьа, эцу меттехь церан гӀуллакх галдаьлла. Цара шайна юкъа, Делан Элчан хьадисехь ма хьахдарий, цара шайна юкъахьа цхьа вехаш волу саго, то есть цхьа цӀе лелаш волу саго хӀума лачкъийча, я зина дича, цара иза къайладоккхуш хилла. Амма цхьа миска саго ваха а вахана, я цхьа простой саго, юкъахьа авторитет йоцуш волу саго зина дича, цара цунна я ма еззара наказание еш хилла. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «المؤمنون تتكافأ دماؤهم وأموالهم», аьлла. Массо а бусулба стеган цӀиш цхьатера ду шуна, аьлла Делан Элчано. Массо а бусулба нехан цӀиш цхьатера ду шуна. То есть Ӏелим саг, амир, башхалла вац иза. Мел верг цу категори юкъа воцуш ву. ТӀаккха: «وهم يد على من سواهم». ТӀаккха уьш массо а хенахь цхьаьна хила безаш бу шуна шайн мостагӀан дуьхьал, аьлла цо. То есть мостагӀан дуьхьал долуш долу хӀуманна тӀехь барт хила безаш бу шуна вай тахана. «ويسعى بذمتهم أدناهم». Тахана муьлхха бусулба саго цхьана саганна безопасность еллехь, иза лара дезаш ду шуна вай, боху Делан Элчано. То есть даже авторитет йолуш, цхьа вообще мискано, ваха а вахана цхьанний виза ло-кх, например, цхьана керста сагана. И тахана ло дешнаш царна аьлча. Я цунна безопасность ло, хьан чу вайтахь цо иза. Тахана массеран иза ларо дезаш ду, и цо тӀелаьцна, и керста саг тӀелаьцна волу бусулба сага мел простой иза валехь а бохург ду иза. ТӀаккха: «ألا لا يقتل مسلم بكافر», аьлла Делан Элчано. Керста сагана дуьхьал бусулба саг вен бакъо яц шуна аьлла. Иза милла а валехь. То есть керста сагана вай даже пачхьалкхехь вай куьг таӀийна, вай налог хьалуш Ӏаш волу даже керста саг валехь, я временно чу веана керста саг валехь, вийкъа ас тахана цхьана бусулба саго. Цунна дуьхьал и бусулба саг вен бакъо яц шуна, боху Делан Элчано. То есть он не стоит того. «ولا ذو عهد في عهده». И тӀаккха вайна тахана реза а хилла, вай Ӏедалан реза а хилла, вай куьг кӀела а баьхкина Ӏаш болу керста нах а бай бакъо яц шуна вайн, боху Делан Элчано. То есть вай царний цхьа контракт заключить йина волу сага царний вай и контракт ларо езаш ю шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта хьадисехь хьахдина ду иза. Иза нийсо, цундела Ӏарбо вара аьлла, иностранцо Ӏарбо воь, я Ӏарбочо иностранец воь, я кӀайчо Ӏаьржа верг воь, я Ӏаьржачо кӀай верг воь, я къурайшито кхин верг воь, масалан, я кхечо къурайшит воь, башхалла яц иза, башхалла яц, и мел верг цхьатера ву Делан дин чохь. Делан дин чохь и мел верг цхьатера ву, шарӀанехь мел верг цхьатера ву, и цундела вайн ма хаарий тахана, хӀинца, масалан, саг веллачул тӀаьхьа цунна бераша, мел дерш цхьатера ду-кх уьш цунна гергахь. Иза воккха валахь, жима валахь, авторитет валахь, Ӏелим саг валахь, судья валахь, башхалла вац, мел верг цхьатера ву-кх уьш оцу ирсангахь. И массара цхьатера хьаоьцуш ду-кх иза бусулба уьш мел бу, масалан. Цхьана дин тӀехь уьш мел бу. И цундела вай дино бакъо яхьаш деана вай дин, бусулбачу нахана юкъахь, цӀийш тӀехь хуьлийла иза, я даьхнаш тӀехь хуьлийла иза, и Ӏеламнахана и мел дерг а вайна вахьдиллина тахана. ТӀаккха вай, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгтийн хьокъехь а дийцина иза, жуьгти, масалан, Бану Къурайза, Бану Надир хилла Делан Элчан заманехь болуш болу жуьгти, масалан, цу юьртахь Ӏаш хилла болу, и вовшаха цара, масалан, Надир берш, уьш цхьа чӀогӀа лоруш хилла Къурайзелла а, масалан. ТӀаккха Надир юкъерчара Къурайзит вийча, цара дуьхьал, масалан, дуьхьал вейча ца хилла, цара акхар зина дича, вукхар царна а яра вуьш ца, и так далее. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а баьхкина, хьукам дан баьхкина-кх уьш. Хьукам дан баьхкина, тӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьатерра хьукам дина-кх царна юкъахь. То есть башхалла вац Надир валахь, Къурайза валахь, башхалла вац, зина диний, зина дина хьукам яр ду шуна, тӀаккха тӀулгаш тоха деза шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьукам дина, цул тӀаьхьа уьш юхабевлла-кх уьш. Юхабевлла, Дала аяташ вахьдоссийна, Делан Элчанна дог оьцуш, дог оьцуш, «Я айюхар-расул, ла яхьзунка аллазина юсариӀуна фил куфри», аьлла. Хала ма хийтийла хьуна, и керстаналла дан сихлуш болчу нахана тӀехула хала ма хийтийла хьуна боху, Делан Элчане сийлахь волчу АллахӀ Дала и хьукамах лаьцна аяташ вахьдуьссина-кх, Маидат чохь долуш долу диъ-пхиъ аят. То есть уьш кафирш боху, уьш золимаш боху, уьш фасикъаш боху аьлла, Дала тайп-тайпана масалш тӀаркош, церан хьукам билгалдина. Ткъа цунна цул тӀаьхьа Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала весет дина: «Фахкум байнахум бима анзалаллах, ва ла таттабиӀ ахваахум», аьлла. И цара сийлахь волчу АллахӀ Дала хьукам дӀалолахь царна, царна юкъахь хьукам дӀахӀоттийлахь боху Дала, Делан хьукам дӀахӀоттийлахь царна юкъахь, Дала хьайна вахьдоссийнарг дӀахӀоттийлахь, церан дегӀан лаамашна тӀаьхьа ма вазалахь боху, хьайна бакъо гучуяьллачул тӀаьхьа. «Ликуллин джаӀална минкум ширӀатан ва минхаджа». И хӀора умматана а ша-шен шариӀат де лон, манхадж е лон боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И цундела вай сийлахь волчу АллахӀ Дала вахьдоссийна долу шариӀат, Дала хӀоттийна йолу бакъо вай массарна а юкъахь лело езаш ю иза. Массарна а лело езаш ю и тӀаккха. И массо а хенахь а, и адамаша, цаьргахь йолуш йолу и тӀехсов долуш долу хӀуманаш, уьш юхатоха дезаш ду вай. И тахана, например, цхьадолу къоманашка юкъахь лелаш ду иза, хьалха а хилла иза, цхьа саг вийча, царна дуьхьал 10 саг вуьйш, цхьа саг вийча, окху къоман юкъа, окху тайпана юкъера ваьхьа пхи саг вуьйш ву шуна олий, хаам бо цара, например. ТӀаккха я, масалан, саг вийча йолуш йолу, и штраф хьала а йо цара, например, тхан вега, типа, обычно средний 100 000 доллар ду иза, тхан вега вийча 500 000 доллар хир ду шуна аьлла, масалан. Шу вега вийча 100 000 ду, тхан вега вийча 500 000 доллар ду аьлла. И цунаха иза Дала нахана юкъа нийсо яхьаш деана ду вай дин. ТӀаккха и нахана юкъахьа, масалан, оцу хӀуманна тӀехула даже тӀемаш буьйлуш хилла, и тӀемаш сецо дезаш ду вай. Оцу нахана юкъахь маслахьат дан дезаш ду вай. И нахана юкъахь лелаш йолу и харцо сацо дезаш ду вай. И харцо сацо яхьаш деана ду яра, я дин Дала, цундела Къуръан чохь: «Ва ин таифатани минал муъминина къататалу фа аслихьу байнахума», бо Дала. И бусулбачу нахана юкъахьа, цхьа цӀий Ӏаьннехьа, тӀом баьллехьа, фа аслихьу байнахума, царна юкъахь барт белаш, бо Дала. Барт белаш. ХӀунда аьлча, и шаьш барт бечу хенахь Дала, «Фа аслихьу байнахума бил Ӏадли ва акъситу», бо Дала. И царна юкъахь шаьш барт беш долчу хенахьа, бакъонца нийсо а лелош, бакъонца делаш царна юкъахь маслахьат, бо Дала. «Инна Аллаха юхиббул мукъситин», и Аллахьан дукха безаш хӀунда нийсо лелош болу нах аьлла. Цундела вай нийсо лело езаш ду вай. Нийсо лело езаш ду вай, и тӀаккха тахана, например, хьан саганна цхьа зулам цхьаммо динехьа, цхьа зулам цхьаммо динехьа, и зулма юхадерзадан дезаш ву хьо. ТӀаккха и юхадерзадан хьо, масалан, хьо юхадерзадан хьуна нах, юхадерзадалла я, например, хьуна нах тӀебоху, къинтӀера вала аьлла, къинтӀера бовла аьлла. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулбачу нахана юкъахь лело дезаш хӀума ду аьлла цо. То есть, тахана, например, ахь саг вийний, хьо сразу нах дӀабахийта безаш ву хьо, и хьайн къинтӀера бовлар доьхуш. Иза суннат ду, иза Делан Элчано де аьлла ду иза. ТӀаккха и цу тӀе кхайкха а кхайкхина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ма руфиӀа ила Расулиллахи амрун фихил къисас илла амара», Делан Элчано боху, муьлхха чӀира хьокъехь шайна, шена тӀе цхьа гӀуллакх тӀедеача, цо дуьххьара олуш дерг хӀун дара, дӀа а гӀой къинтӀера бахуш олура цо. ДӀа а гӀой къинтӀера бовла ала цаьрга. КъинтӀера бовлахьа, алхьамдулиллахӀ, ца бовлахь, тӀаккха уже шен чекхдаккха дезаш ду. И цундела, Делан Элчано хаста а вина иза: «Ма задаллаху Ӏабдан би Ӏафвин илла Ӏизза», аьлла цо. И сийлахь волчу АллахӀ Дала и лай къинтӀера волуш мел хуьлу, снисходительный иза мел хуьлу сийлахь волчу АллахӀ Дала хьалаайо хьуна иза, аьлла-кх цо иза. ТӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Делан дуьхьа цхьа сага скромный ваьлла хиллехь, то есть цхьа мо оцунах нахана юкъахь цхьа хьалаайвала ца гӀерташ, цхьа скромный иза мел ву, АллахӀ Дала хьалаайвийр ву хьуна аьлла оцу хьадискахь. И цундела и хӀора бусулба сага, например, вай хьалха хьахдира иза, цунна дуьхьал вогӀуш хила веза иза, дуьхьал ца вогӀу хӀума иза уже вийш яц, масалан. Масалан, цхьаммо цхьа лай воь, я, масалан, я керста саг воь и так далее. ТӀаккха ма ца вогӀу, вай дуьйцуш дерг, и дуьхьал вен вогӀучу хенахь ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха даже, масалан, тахана цхьа саг вийна-кх 10 саго дуьхьал. И оцу цхьана сагана дуьхьал и 10 саг вуьйш вай хьалха элира Ӏумар ибн ал-Хаттабса, и шу мел волу санӀара, и мел волу саг аша барт а бина, и саг вийна хиллехь, ша шу санӀа мел волу саг дӀавоккхур ма вара аьлла Делан элча, Ӏумар ибн ал-Хаттабс. ХӀунда аьлча и цхьана саганна дуьхьал цунна барт хилла 10 саго иза воькху, цхьаьний тӀе а кхетта, и 10 саг вуьйш ву цунна дуьхьал. Иза нийсо ю, иза бакъо ю, хӀунда аьлча дакъа лаьцна массара цӀий Ӏаночу хенахь. ТӀаккха амма боьрша саго зуда йоьхьа, и зудчун дуьхьал боьрша саг вуьйш ву, хӀунда аьлча ши и бусулба а ду, паргӀат ду и так далее. То есть иза махангахьа, иза кӀезго елехьа боьрша саг ел, амма цунна дуьхьала вуьйш ву боьрша саг. Я зудчо боьрша саг йоьхьа, зуда а йуьйш ю, башхалла яц цигахь. ТӀаккха иза хӀинцалц вай хьахдинарг иза сагга специально вийр дара. Специально вийр дара. ТӀаккха шалло йолла и варианта шариӀатехь йолуш ерг мила ю иза, иза похоже, то есть почти специально вийш санна, то есть вен гӀерташ ца хилла иза, но вийна-кх цо иза, масалан. И цо муха вийна иза, масалан, дов даьллачехьа, цо цхьа хӀума тоьхна, цунна велла-кх иза, масалан. Я цхьа Ӏаса тоьхна цо цунна, но и тогӀа а лууш, специально направить йина, то есть дов даьллачу хенахьа тоьхна цо именно герза, цо тоьхна долу герза обычно, который не убивает. То есть Ӏаса тоьхна цо цунна, я шад тоьхна цо цунна, масалан. Иза эцу меттехьа, цо иза велли-кх, например, цо тоьхна долу хӀуманца, дов даьллачу юкъахь цо тоьхча, иза цунах как бы почти умышленно олу цунах, похоже на умышленно олу цунах. Иза меттехьа, иза дуьхьал вуьйш вац, цуьнгара сразу цунна штраф тухуш ю. Цунна тяжёлый штраф олу цунах, цунна 100 верблюдов ю цунна, из них как бы 40, хӀу олу цунах, берах йолуш йолу эмкалш ю уьш. То есть кхин дукхо ю-кх иза, масалан, 100 тысяч долларел дукхо ду-кх иза. Там 140 тысяч долларов, то есть дезох долу эмкалш ду, и гур дезох долуш ду эмкал, иза ду-кх цунна дуьхьал луш дерг. ТӀаккха, хӀунда аьлча иза, как бы, цо тогӀа а лууш тоьхна боху цунна иза. ТогӀа а лууш тоьхна, но вен лууш ца хилла, тогӀа луа а лууш тоьхна цо, но велла-кх и саг, масалан. ТӀаккха иза дукхах болу Ӏеламнаха хьокъехьа цара, то есть иза вуьйш вац боху цунна дуьхьал, вен бакъо яц боху. Амма кхоалгӀа вага, иза мила ву, иза просто вообще случайность ю иза, например, ахьа дӀо цхьанхьа охоте ваханчийра, хӀу олу цунах, сайна тугӀа аьлла дӀатоьхна долу герз, например, сагана кхийти-кх, я, масалан, я цхьанхьа хьайн просто тренировка ечу хенахь цхьанхьа дӀатоьхна сагах кхийти-кх хьан иза, масалан. Вообще хьо иза вен дагахь воцуш, я тӀом беш воцуш, я цунах леташ воцуш, просто ца ховш вийнарг ву-кх иза. И ца ховш вийна саг, я цхьанхьа ца ховш авари йина вийна хуьлийла иза. Иза цу тӀехьа, иза чӀир екъа йиш йолуш яц, тӀаккха и цунна гӀуда ду цунна тӀехь, тӀаккха каффарат ду цунна тӀехь. То есть лай дӀахоьцу цо, вацахь марха кхобу цо и так далее, Дала Къуръан чу хьахийна долу. И оцунна гӀуда цунна тайпано дӀатакхош ду. То есть цо ша дӀатакхош дац шен тайпа, окху ца ховш вийна волу со. ХӀунда аьлча, как бы, цунна бехк боцуш хилла ду иза, и цундела цунна шариӀато цунна тайпан боьрша нах буй, цунна тайпан деваша, деда, дешичри, то есть цунна тайпана болуш болу мел болу наха, цара вовшах кхийти, массара скинуться дой, цунна и бӀе эмкал дӀалуша гӀо деш ду цунна. Иза вай доцца хьахийна, доцца именно и верах хьакъехьа, то есть адам цӀий Ӏанадар хьокъехьа, доцца хьахийча иштта ду, цул тӀаьхьа вай, иншааллах, нахана юкъахьа лелаш йолу човнаш юьйцур ю вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.